Hiúil go leor aistear í stáite seo ó fáscailú Amharclann Ghaoth Dobhair an luí deag seas ga hín, bag na trotha bliain in éagar bunaíú aistear í Ghaoth Dobhair. Tá tradition fada aistear artas sa phobal, a le bliantí baga nuas níl a drámaí a léirú as a bhíú. Go luas a bhléanúr tar ag súil go gurthar tús le háchárú a dhéanú ar an Amharclann seo. Tá muid foiine díonúr ar agus ar na muid fáir get a main ní smó, néis me diabla bete bí na rud na mar sinna hallahar agus in sin choris teas a cháú agus na sin tean bin áil an cear go leor a ríist. Má go leor a betí jochaí le agus bóáileach mé bhéon seo. Ní deacrad aisteir ar a cheantar seo, a sé deacrad a headrod iad éilna tá sé sír agus an sin na téise dogad sacrú dhéanú cén nuaid ag le lige hart le heile, tá chuid a go gobí le chuid a go gobí snaí agus seána an deacrad an tá tréna aisteir agus scaine aisteir an. Bé trí rama le feiceal san Amharclann seo ag an coppla searting, anin í galachar nó ar TG cehar an Ghaoth Dobhair a gandai go ngáil.